Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, zoo siab kuv rov qab los ntsib nej sawv daws dua. Kuv los muab ib zaj neej neeg ntawm no los ntawm ib tug viv ncaus coj los tham rau peb sawv daws tau mloog thiab. Es kuv yuav los ua ntej thaum kuv yuav los tham zaj neej neeg no, kuv yuav thov tag nrho nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg, yog nej leej twg nkag los mloog kuv piav neej neeg los yog piav pem hauv no, thov nej pab mus nyias kuv tiv tam thiab kuv like kuv share rau kuv thiab pab nyias lub tswb pub rau kuv thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav pab txhawb nqa kuv. Tus viv ncaus no nws kuj hais tias kom zaj neej neeg no muab rau lub npe hais tias, ua cas kuv yuav khuv xim yuav nco kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas tag npaum no. Thaum ntawd peb yog ib tsev neeg txom txom nyem nyob pem toj siab xwb, peb yeej tsis muaj noj muaj hnav. Nyob li ntawm kuv cov nus los lawv kuj kawm ntawv tag nrho, ces peb tsev neeg txom nyem heev. Ho nyob li ntawm kuv tej niam laus niam hluas lawv los peb kuj sawv daws ua liaj ua teb xwb, ces puav leej txom txom nyem ib yam nkaus. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv lawv los yeej tsis paub mus khwv nyiaj li, peb tsuas yog hais tias noj mov tag nrho ces sawv daws mus ua teb xwb. Ces xyoo no kuv tus niam laus los kuj mus yuav txiv lawm thiab, tshuav kuv thiab kuv cov niam hluas peb, ces kuv yog tus hlob nyob ntawm peb tsev neeg. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm hais rau peb hais tias peb loj loj peb coob coob lawm, yog hais tias peb ntshaw yam twg ces peb yuav tsum tau rau rau siab khwv xwb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd laus lawm, nkawd yuav pab tsis tau peb. Ces thaum no peb twb muaj ib co txheeb ze nyob rau hauv nroog thiab, peb kuj muaj ib tug dab laug nyob kiag rau hauv nroog. Ces kuv thiaj hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kom cia kuv tuaj mus nyob hauv nroog, es cia tuaj mus nrog lawv nyob hauv nroog, es cia kuv tuaj mus nrhiav hauj lwm ua, tuaj mus ua Suav zog. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias peb coob coob tas zog li, yog hais tias leej twg nyiam khwv li cas los kom kav tsij mus khwv, rau qhov yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd laus lawm ces nkawd yuav khwv tsis tau lawm. Ces thaum no kuv thiaj li tawm tuaj mus nrog peb dab laug lawv nyob rau hauv nroog, kuv thiaj tuaj mus ua Suav zog muag khaub ncaws. Lub sij hawm thaum kuv tuaj mus ua Suav zog muag khaub ncaws ntawd, ib lub hlis no yus ua Suav zog muag khaub ncaws ces tau li 8 xees kij ntawd xwb. Ces kuv tuaj mus nrog dab laug lawv nyob nyob tau li ntawm plaub tsib hlis ntawd ces kuv thiaj li khwv tau ib qho nyiaj coj los yuav tau ib lub xov tooj. Thaum no ces kuv mam li los xyaum li Facebook ces kuv thiaj li paub kuv tus hluas nraug. Kuv thiaj paub kuv tus hluas nraug Hmoob Nplog, ces kuv tus hluas nraug Hmoob Nplog no los nws kuj yog ib tug tub kawm xwb thiab. Ces wb kuj sib sib nyiam, wb kuj sib sib tham tau ib ob lub hlis ntawd, tab sis kuv yeej tseem mus ua Suav zog. Ces kuv niaj hnub tso duab, niaj hnub tso duab thiab hnub thaij kuv noj mov li ub li no ntawd tso rau hauv. Ces nyob nyob txawm muaj ib tug hluas nraug, ces nws txawm yog kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas, nws twb muaj hnub nyoog li ntawm 38 lub xyoos ntawd lawm. Ces nws pom kuv ces nws txawm hu los nrog kuv tham, nws hais tias nws nyiam nyiam kuv kawg nkaus, nws yeej pom kuv ntev ntev los lawm. Nws yeej ua phooj ywg rau kuv, nws yeej saib kuv txhua txhua daim video thiab nws yeej saib kuv txhua txhua daim duab, nws yeej kuv like tas li rau kuv. Nws yeej txaus siab rau kuv heev li, es seb kuv xav li cas kuv puas tau muaj tus hlub. Thaum no ces kuv thiaj hais rau nws hais tias kuv yeej tsis tau muaj hluas nraug li. Kuv yeej tsis tau muaj ib tug hluas nraug li. Ces nws thiaj hais rau kuv hais tias yog li ntawd ces cia wb ua hluas nkauj hluas nraug seb wb puas sib haum. Ces wb thiaj li pib sib tham los mus tau li ntawm 10 hnub, ces kuv tus hluas nraug no nws twb xa tau 200 dollar los pub kuv lawm. Ces nws hais rau kuv hais tias koj ua Suav zog los koj tuaj ntxov ntxov 6 moo xwb koj twb tuaj mus lawm. 6 moo tsaus ntuj koj mam lawv los, 6 moo sawv ntxov koj twb tuaj mus lawm, es koj sab sab li ces koj txhob ua lawm. Es txawm koj mus pem yaj sab los tsis muaj internet ces qab qeeb ces wb tham tsis tau thiab. Es koj nrog koj dab laug lawv nyob los koj nyob koj twj ywm es kuv mam li xa nyiaj los yug koj. Ib hlis no nyaj koj yuav tsis noj tshaj li ntawm 500 dollar. Ces kuv tus hluas nraug no nws hais li no rau kuv ua rau kuv zoo siab ces kuv txawm hais tias yog koj tsis pub kuv mus muag khoom, yog koj yug kuv tiag tiag ces kuv yeej nyob xwb. Kuv twb tuaj ua Suav zog muag khoom ntshe twb yuav tau li ntawm ib lub xyoos no lawm. Ces wb txawm sib tham, wb txawm muaj txoj kev sib hlub zoo zoo, tab sis kuv yog ib tug neeg siab phem phem, thaum no kuv yeej tham raws kuv tus hluas nraug Hmoob Nplog no thiab. Yog hais tias thaum twg kuv tus hluas nraug Hmoob Meskas no nws xa nyiaj los li ntawm 100 los yog li 200 ntawd ces kuv yuav tsum muab li ntawm 8 xees los yog tias 5 xees ntawd pub rau kuv tus hluas nraug no siv. Rau qhov hais tias kuv tus hluas nraug no nws nyob deb tuaj kawm ntawv rau hauv nroog no thiab, ces nws lawv kuj txom txom nyem ib yam peb nyob pem toj siab thiab. Ces nws kuj tsis txawj khwv nyiaj li, nws nyiam nws txiv los txom txom nyem yeej tsis xa nyiaj tuaj rau nws siv li thiab. Ces kuv yeej yug kuv tus hluas nraug no, kuv tus hluas nraug no muab hais lo lus txaj muag, wb yeej nyob li niam txiv muaj txoj kev sib hlub, zoo li tej niam txiv wb yeej sib sib hlub kawg nkaus lawm. Qhov kuv tham tus hluas nraug Hmoob Mes Kas no kuv tsuas yog kuv kaus ntxias nws xwb. Ces thaum no kuv tham tus hluas nraug Hmoob Mes Kas no los mus tau li ntawm yim lub hlis ntawd, kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas no nws yeej pab nyiaj txhua txhua hli rau kuv, txawm kuv ntshaw dab tsi los nws yeej pab kuv. Ces thaum no tab tom txog 30 ces nws thiaj hais rau kuv hais tias txog 30 lawm es nws yuav los saib kuv, es kom kuv mus tos nws nyob rau nram Vias. Tab sis kuv tus hluas nraug thaum no nws khib khib ces nws yeej tsis kam li. Nws hais rau kuv hais tias txawm ciaj thiab tuag los nws yeej tsis pub kuv mus li. Yog hais tias los pem no ces tham tab sis tsis pub mus ntsib. Ces thaum no kuv los kuv kuj siv kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas no cov nyiaj ntau ntau lawm thiab ces kuv yeej hais tias tsis ua li ntawd cia kuv mus ntsib, tab sis kuv mam tsis txhob muab kuv lub cev rau kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas no, es nws los saib es kuv mam tsis txhob yuav nws. Yog kuv tsis yuav nws ces nws rov qab mus tim ub lawm ces nws rov qab xa nyiaj los kuv thiaj li muaj nyiaj yug koj kawm ntawv thiab thaum koj kawm tiav wb thiaj li tau sib yuav. Koj thiaj muaj hauj lwm ua wb lub neej thiaj li tsis txom nyem. Thaum no kuv tseem ntxias kuv tus hluas nraug li no. Ces kuv tus hluas nraug rau kuv hais tias yog li ntawd ces wb yuav tsum cog lus. Yog hais tias kuv tseem yuav kuv tus Hmoob Mes Kas no thiab ces nws yuav tsum ntaus kuv thiab yuav tsum pom tus Hmoob Mes Kas ces yuav tsum muab wb ntaus xwb. Ces kuv thiaj hais tias ua li ntawd los ua li ntawd, tab sis kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas no nws yog ib tug neeg ua hauj lwm. Ces nws kuj los tsis ntev thiab, nws kuj los li ntawm ob as thiv los yog ob vij ntawd xwb. Ces kuv thiaj li txiav txim siab mus tos nws. Thaum kuv mus tos nws ces kuv mus txog rau nram Vias ces wb kuj mus nyob nram ua niam txiv ua nkauj ua nraug. Tab sis kuv yeej tsis qhib xov tooj li, kuv yeej ntshai ib tsam kuv tus hluas nraug, yog kuv los coj los rau pem peb lub nroog ces nws yuav tsum nrhiav teeb meem rau wb xwb ces kuv yeej tsis coj nws los. Ces thaum no nws kuj txaus siab rau kuv, kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas no nws thiaj hais tias yog li ntawd ces nws tau loo yuav kuv. Yog li ntawd ces nws tau loo yuav kuv ces nws thiaj li coj nws cov kwv tij thiab. Nim no kuv thiaj coj nws ncaj qha los rau pem peb lub zos puag pem toj siab xwb. Thaum peb los txog pem toj siab kuj los ua ib pluag rau kuv niam thiab kuv txiv lawv noj ces nws kuj them 4000 dollar rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tag. Ces kuv thiaj rov qab mus nrog nws nyob tau li ntawm peb hnub ntawd nws rov qab mus rau tim ub lawm. Ces thaum no nyob rau pem peb zos ces tsis muaj internet ces qeeb qeeb ces muaj cov xov tooj yog hais tias koj hu tham xwb ces tau, tab sis yog cov xov tooj loj es koj yuav siv internet ntawd ces nws siv tsis tau lawm. Ces nws ua hauj lwm qeeb qeeb ces nws ua tsis tau, ces kuv thiaj rov qab tuaj nrog peb dab laug lawv nyob. Ces kuv tus txiv wb yeej sib tham ua nkauj ua nraug ua niam txiv nyob rau hauv xov tooj. Tab sis mas kuv tus hluas nraug ntawd nws paub hais tias kuv yuav lawm nws ua heev kawg nkaus rau kuv. Nws tuaj txog nws yeej muab kuv ntaus cuag li yog kuv yog nws tus poj niam, yeej muab kuv rub plaub hau, yeej muab xuas ncuav pias rau kuv. Nws yeej hais rau kuv hais tias ua cas kuv yuav siab phem tag npaum li no. Kuv twb cog lus rau nws hais tias kuv yuav tsis yuav kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas. Tab sis thaum no kuv tseem dag rau kuv tus hluas nraug hais tias kuv qhaib xwb kuv twb tsis tau yuav. Ces wb yeej tab meeg rov qab ua nkauj ua nraug. Kuv yeej mus nrog nws nyob pem nws lub hoob thiaum los yog lub hom phav, kuv yeej mus nrog nws pw. Ua niam txiv tag kuv mam li rov qab los rau nram tsev, tab sis kuv dag rau dab laug lawv hais tias kuv mus yuav zaub mus taj laj tej ntawd xwb. Ces thaum no kuv tus txiv no los nws kuj yog ib tug neeg siab zoo zoo thiab nws kuj tsis kom kuv mus nrog nws cov kwv tij nyob. Nws hais tias kom kuv mus nrog lawv nyob tab sis kuv tsis kam vim rau qhov kuv hais tias kuv tsis paub lawv kho kho siab ces kuv tsis kam mus nrog lawv nyob. Ces wb yeej ua nkauj ua nraug, wb sib daj sib deev, kuv tus hluas nraug wb yeej nyob ua ke niam txiv zoo li qub tas li. Tej lub sij hawm kuv txawm nrog kuv tus hluas nraug pw ces kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas no los yog kuv tus txiv Hmoob Mes Kas no hu los ces kuv yeej tsis teb li, kuv yeej hais tias tej ib pliag wb txawm no ua nkauj ua nraug tag ces kuv mam li teb nws ces kuv mam dag rau nws hais tias kuv tseem mus hauj lwm qhov no qhov no xwb. Ces nws kuj tsis xav li cas rau kuv thiab, tab sis wb ua nkauj ua nraug los mus tau li ntawm Nim no plaub tsib lub hlis ntawd ces dab laug thiab niam dab laug lawv tseem cem cem kuv, lawv yeej paub hais tias kuv nrog kuv tus no txiv no kuv yeej yuav kuv tus txiv Hmoob Mes Kas thiab kuv tus txiv Hmoob Mes Kas no nws yeej hlub kuv kawg nkaus lawm. Tab sis yog vim li cas kuv thiaj yuav rov qab mus cuag kuv tus qub los nrog nws heev tag npaum li ntawd? Yog hais tias kuv tsis xav yuav kuv tus Hmoob Mes Kas no ces kom kuv ua tib zoo hais es tso nws mus nws. Tab sis thaum dab laug lawv hais li no rau kuv mas kuv tseem ua heev tas zog xwb. Kuv tseem ua heev kuv tsis kam li, kuv txawm hais rau nws hais tias, rau dab laug lawv hais tias ua cas lawv yuav txawj dag tag npaum, kuv tus hluas nraug wb yeej sib tso kiag txij hnub kuv mus yuav kuv tus txiv no lawm. Thiab kuv tus txiv twb tsis paub es cas lawv yuav hais ua luaj, yog hais tias kuv tus txiv paub ces yeej yog los ntawm lawv cov qhov ncauj xwb. Tej zaum kuv tsis yog lawv yug es lawv thiaj tsis xav hlub kuv. Thaum no kuv yeej muaj muaj kuv ib txoj cai, kuv hais li ntawd rau lawv ces dab laug nkawd tseem npau taws. Nkawd thiaj hu rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj muab kuv coj mus nyob rau pem yaj sab. Tab sis mus pem lawv tsis muaj internet li, ces kuv tus hluas nraug, kuv tus txiv no nws tseem hais rau kuv hais tias, kuv tus txiv Hmoob Mes Kas txawm hais rau kuv hais tias mus nyob pem wb siv xov tooj hu xwb ces qi qi nyiaj thiab tsis tag li ntawd los nws nco nco kuv, nws tsis pom kuv li. Es kom wb rov qab, kuv rov qab tuaj mus nyob rau nram nroog es nws thiaj li hu tau kuv internet ntawd wb thiaj li tham tsis qi qi nyiaj. Ces thaum no kuv thiaj li rov qab tuaj rau nram nroog, kuv tuaj rau txog nram nroog ces nim no kuv rov qab mus cuag kuv tus hluas nraug dua. Thaum kuv rov qab mus cuag kuv tus hluas nraug dua ntawd ces ntshe kuv tus txiv lawv nws yeej muaj cov kwv tij nyob ze ntawd thiab ces ntshe lawv yeej paub lawm. Ces kuv thiaj li, ntshe lawv yeej tiv tas kuv ntev ntev los lawm thiab ces kuv thiaj li rov qab mus nrog kuv tus hluas nraug pw nyob pem hoob thiaum. Ces thaum lawv pom tau hais tias kuv tab tom tuaj mus nrog kuv tus hluas nraug pw, ces lawv thiaj li tuaj ntes kiag wb nyob rau hauv hoob. Thaum lawv ntes kuv tag, ntes wb noj tau nyob hauv tag, ces lawv thiaj li rov qab thim cov nyiaj ib nrab ntawm qhov kuv nqi taub hau ntawd. Qhov noj tag ces tsis xam, tab sis kuv tus txiv los yog kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas no tsis yuav kuv lawm. Ces thaum no kuv tus hluas nraug Hmoob Nplog wb sib tham, ces kuv tus hluas nraug Hmoob Nplog kawm tiav ces wb txawm sib yuav. Wb sib yuav ces wb sib sib ceg thiab wb sib sib ntaus, wb mus ua teb xwb ces wb tsis sib haum xeeb li. Ces wb sib sib ceg thiab sib sib ntaus, wb sib yuav tau ib xyoos ntau xwb ces wb twb sib nrauj lawm vim rau qhov hais tias wb tsis sib haum li. Rau qhov hais tias nws muab kuv cem piv zias rau kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas thiab kuv los kuv muab nws cem piv zias hais tias nws twb tsis zoo npaum kuv tus txiv Hmoob Mes Kas ntawd. Ces ua rau wb lub neej tsis sib haum xeeb li, ces wb thiaj li tau sib nrauj lawm. Es zaj neej neeg ntawm no los yog zaj tham pem ntawm no kuj yog ib zaj luv luv xwb es kuj los xaus li no lawm. Kuv xav vam thiab cia siab hais tias nej cov ua niam ua txiv los yuav tsis xav li cas rau kuv thiab tag nrho nej cov ua phooj ua ywg sawv daws. Vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav los txhawb nqa kuv thiab es kuv thov ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus. Es peb mam li sib ntsib nyob rau lwm zaj.